안녕하세요, 태양TV입니다. 오늘은 벤츠 CLS 63S AMG 차량이 저희 공장에 입고가 되었습니다. 이 차량은 현재 하나씩 브라보스로 풀튜닝을 해가시고 있는 차량인데요. 현재는 브라보스 휠과 620마력 파워킷이 장착이 된 상태입니다. 거기에 오늘 가변 배기와 디퓨저를 작업할 예정인데요. 벌써부터 소리가 어떨지 정말 기대가 됩니다. 그럼 먼저 순정 상태의 배기음을 듣고 작업을 시작하도록 하겠습니다. Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all, lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Now we won't go back home today, until the very last hour. We still got 2 more days to slay, it's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all, lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. 드디어 배기와 디퓨저의 작업이 완료가 되었습니다. 거두절미하고 가장 기대되는 배기음을 한번 들어보시죠. 소리 차이가 정말 어마어마할 정도로 차이가 나는데요. 고급스러운 카본 디퓨저와 세라믹 배기티까지 차량이 정말 멋지게 업그레이드가 됐네요. 디퓨저와 배기 튜닝은 세트로 작업이 되며 CLS 차주분들께 정말 적극 추천드리는 브라보스 가변 배기 튜닝입니다. 장착을 원하시는 분들은 영상 아래의 글을 참조해주세요. 감사합니다.